Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang dalam jo barabah, barabah lalu ka lamari. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Takalo ambo ka marambah, di ladang urang Koto Marapak, baringin patah ka tapingkul. Takalo ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak, sarato urang nan basamo. Buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Iko galak pinang manari, mancaliak carano nan alah datang. Tanam siriah jo tabu udang, tanam karakok di halaman. Cabiaklah siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok ka pamenan tangan. Iyo tinggi bana batang anjalai, tampak nan dari tangah koto. Iyo banyak siriah di balai, sado iko dalam carano. Putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakaadaan. Sakian sambah dari ambo.